Һаумыһығыҙ, ҡәҙерле дуҫтар! Бөгөн һеҙҙең иғтибарығыҙға рус халыҡ әкиәте Аҡҡош ҡаҙҙар тәҡдим итәбеҙ. Рәхим итеп тыңлағыҙ. Йәшәгән ти ир менән ҡатын. Уларҙың бер ҡыҙы менән кескәй улы булған. Ҡыҙым, беҙ эшкә барабыҙ, ҡустыңды ҡара. Өйҙән сыҡма, аҡыллы бул, беҙ һиңә яулыҡ алып бирербеҙ. Атаһы менән әсәһе сығып китеүе булған, ҡыҙ бөтөн донъяһын онотҡан. Ҡустыһын тәҙрә тапҡырына үләнгә ултыртҡан да, үҙе урманға уйнарға сығып киткән. Шул саҡ аҡҡош ҡаҙҙар осоп барған. Улар малайҙы эләктереп алғандар ҙа, ҡанаттарына ултыртып, алып та киткәндәр. Ҡыҙ өйөнә ҡайтһа, ҡустығы юҡ. Аптыраған, алйыған, тегендә, бында йүгергән. Юҡ инде. Ҡустым! Ҡустым! Ҡайҙа булды инде ул, ә? Хәҙер әсәйем менән атайым мине әрләй инде. Киң яланға йүгереп сығып ҡараһа, алыҫ-алыҫта аҡҡош ҡаҙҙар ялт итеп күренгән дә ҡара урманға инеп юғалған. Ҡустыһы менән ни булғанын аңлаған ҡыҙ. Был яҡтарҙа аҡҡош ҡаҙҙар хаҡында күптән инде яман хәбәр йөрөгән. Имеш, улар насарлыҡ ҡыла, кескәй балаларҙы урлай икән. Ҡыҙ уларҙы ҡыуа киткән. Эй, йүгерә, эй, йүгерә, ти. Ҡараһа, алда мейес тора. Мейес, мейес, әйт әле, аҡҡош ҡаҙҙар ҡайҙа осто, ә? Мин бешергән арыш бәрәмәс ауыҙ ит, әйтәм, тип яуаплаған мейес. Арыш бәрәмәсе ашап торҙом ти һиңә. Атайым йортондағы бойҙайҙы ла ашамайым әле. Мейес уға өндәшмәгән. Ҡыҙыҡай ары йүгергән, алмағас күргән. Алмағас, алмағас, әйт әле, аҡҡош ҡаҙҙар ҡайҙа осто? Минең ҡырағай алмамды тәмләһәң, әйтәм. Атам йортонда баҡса алмалары ла ашалмай әле. Алмағас уға өндәшмәгән. Ҡыҙыҡай ары йүгергән. Кеҫәл ярҙар араһынан һөт даръяһы ағып ята икән. Һөтлө даръя, кеҫәл яр, аҡҡош ҡаҙҙар ҡайҙа осто? Минең сөсө кеҫәлем менән һөтөмдө тәмләһәң, әйтәм. Атам йортонда һөттөң ҡуйыһы ла эселмәй әле. Яландар, урмандар буйлап оҙаҡ йүгергән ти ҡыҙ. Көн кискә ауышҡан. Нишләйһең? Ҡайтырға кәрәк. Ҡара, алдында тауыҡ тәпәйле, бер тәҙрәле аласыҡ тора. Аласыҡ эсендә ҡарт ҡына мәскәй әбей йөн иләй ти. Ә һикелә ҡустыһы ултыра, көмөш алмалар менән уйнай. Ҡыҙыҡай эскә ингән. Һаумы, әбей? Һаумы, ҡыҙыҡай? Нимә тип йөрөйһөң бында? Мүкле һаҙҙар килдем, күлдәгемде сылаттым, йылынырға тип индем. Ярай, ултыр йөн иләргә. Әһә. Мәскәй әбей уға орсоғон тотторған да үҙе сығып киткән. Ҡыҙ иләп ултыра ти, иләп ултыра ти. Шул саҡ мейес аҫтынан сысҡан килеп сыҡҡан. Ҡыҙыҡай, ҡыҙыҡай, бутҡа ашат әле, мин һиңә бер һүҙекәй әйтәм. Ҡыҙыҡай уға бутҡа биргән. Көтөп ултырма, ҡустыңды ал да ҡас, ә мин һинең урынға йөн иләрмен. Ҡыҙыҡай ҡустыһын күтәргән дә сығып йүгергән. Мәскәй әбей тәҙрә янына килә лә: "Иләйһеңме, ҡыҙыҡай?" — тип һорай икән. Сысҡан уға яуаплай: "Иләйем, әбей, иләйем!" Мәскәй әбей өйгә ингән. Ә унда бер кем дә юҡ. Мәскәй әбей ҡысҡырып ебәргән: "Аҡҡош ҡаҙҙар осоғоҙ! Ҡыҙ ҡустыһын алып ҡасҡан! Йәһәт кенә тотоғоҙ!" Ҡыҙ ҡустыһы менән һөт даръяһына барып еткән. Ҡараһа, аҡҡош ҡаҙҙар осоп килә. Даръяҡай, матурҡай, йәшер мине! Минең сөсө кеҫәлемде тәмләп ҡара. Ҡыҙыҡай тәмләгән дә рәхмәт әйткән. Даръя уларҙы кеҫәл яры менән ышыҡлаған. Аҡҡош ҡаҙҙар күрмәй осоп киткән. Ҡыҙыҡай ҡустыһы менән тағы йүгергән. Аҡҡош ҡаҙҙар урап йөрөй, бына ҡаршыға оса. Хәҙер, хәҙер күреп ҡала инде. Нишләргә? Бына бәлә. Алмағас тора. Алмағас, матур ағас, йәшер мине! Минең ҡырағай алмамды тәмлә. Ҡыҙыҡай йәһәт кенә алмаһын тәмләгән дә рәхмәт әйткән. Алмағас уны ботаҡтары менән ҡаплаған, япраҡтары менән ышыҡлаған. Аҡҡош ҡаҙҙар күрмәгән, ары осоп киткән. Ҡыҙыҡай тағы йүгергән. Эй йүгерә, эй йүгерә ти, ҡайтып етергә лә йыраҡ түгел инде. Шул саҡ аҡҡош ҡаҙҙар уларҙы күреп ҡалған, ҡаңғылдашып килеп тә еткән. Ҡанаттарын ҡағалар, бәрелеп һуғылалар, ҡустыһын тартып алырға уйлайҙар. Ҡыҙ көс хәл менән мейес янына барып еткән. Мейесем, матурым, йәшер мине! Минең арыш бәрәмәсемде ауыҙ ит. Ҡыҙыҡай тиҙ генә бәрәмәсте ҡапҡан да, ҡустыһы менән мейес ауыҙына инеп тә ултырған. Аҡҡош ҡаҙҙар осҡандар, осҡандар ҙа, һемәйеп, Мәскәй әбей янына ҡайтып киткәндәр. Ҡыҙыҡай мейескә рәхмәт әйтеп, ҡустыһы менән өйгә йүгергән. Шул саҡ атаһы менән әсәһе лә ҡайтып ингән. Бына, балалар, шундай әкиәт. Рәхмәт.